Дала боху тӀаккха 37-гӀачу аят чохь, сурат Ан-Ниса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Писал лелош берш. Нахана писалли тӀехь омра деш берш. Аьлчи пис бу уьш ша дӀа ца луш, къуьйла цара. Дала ца лаьа цунна доллушехь. Суна хийла нах хаьа бехаш болуш, бевзаш болуш. Соьца гергарло ду церан, инзаре шорта ахча а ду церан. Шайна ши сом зе хилча, гӀагӀнехь белха уьш. ЗӀай тухий. Шена къаьхьа де зе хилла шена. Со вела а воьлуш Ӏа, цо до къамелехь. ХӀунда аьлча, цунна бакъдерг аьлча хилла долу зе дац. Цхьа а зе ца хилла цунна. ХӀунда аьлча цуьнан шорта ду и ахча. Цунна шена мел ду ца хууш боху санна. Амма цунна шен цхьа капек зе хилча, доккха зе хилла хета цунна. Амма вехаш волу стаг шен 10 туьма дайчи, Дала дала а делла дӀа, къе волу стаг шен 10 туьма дайчи, Дала дала а делла дӀа а эцна олу, кхин холчу ца хӀутту. Вехаш волу стаг холчу хӀутту. И шадерг хӀун ду, цо писал шена тӀе яьккхина дела. Ткъа иза бехачу наха хӀун олу, бехачу наха вовше ло хӀума, дукхахьолахь. ХӀокхо тоьлларг цунна хӀара ло, вукхо тоьлларг кхунна важа ло, хӀокхо тоьлларг цунна маша ло, вукхо тоьлларг кхунна ло, юхана хӀокхо тӀеюху коч ло, вукхо хӀара торш шорта ахча ло, хӀокхо сахьт ло, вукхо важа ло. ХӀунда аьлча ша дӀаяларх тера цунна шена схьалур юй хаьа цунна. Аьлча кхечу кепара аьлча, ша хӀума йовш воций хаьа цунна. Ас тахана лур ю, цо кхана суна лур ю. Я кӀант зуда яла йора, я йоӀ маре йоьдийла, цара вовшийн даккхий совгӀаташ до. ХӀунда аьлча тахана ас, кхана суна, сан хӀума йовш яц боху цо. Амма къечо ялийча, яхча, цигахь хьа хӀума ца до цо. ХӀунда аьлча цу къечун схьаяла цхьа хӀума яц. И пайда боцу хӀума а леладо иза бехачу наха, дукха болчара. Наггахь берш бен бац шайн даьхни хьакъ дӀалуш. Наггахь берш бен бац лулахочун, гергарчун, мискачун, къечун хьакъ дӀалуш, боберийн хьакъ дӀалуш. Царна эхартана иза бале дер долуш ду. ХӀунда аьлча церан бахам буьсур болуш бу, цуьнах царна бала пайда хир бац. Хьан бахамах пайда маца хир болуш бу? Ахьа иза Делан дуьхьа сагӀа а лахь цу тӀехь. Доцца аьлча, хьайн бахам тӀера ахь делла долу сагӀа, дина долу дика, цуьнах пайда хир бу хьуна, кхидӀа хьан цхьаьллиг цхьа пайда хир бац хьуна, хьоьх дуьсур долуш ду и. ТӀаккха Дала муха боху: «الذين يبخلون», писал лелош болу нах, къуьйлуш, дала ца лууш сагӀа. «ويأمرون الناس بالبخل», нахана омра до цара писалли тӀехь. Масала, дӀавахана дела, хьан хьоьга хӀун хӀоьттина и яла? Хьан мила ву и яла? ХӀинца цхьаъ хила везаш ву цуьнан иза. Шен иштта дӀавахийтахь, ша хила везарг ву хьуна, хила езахь цунна а лур яра хьуна. Доцца аьлча, цхьацца хӀумаш дуьйцу цо, кхечаьрга ма ло бохуш. И боху Дала: «ويأمرون الناس بالبخل». Нахана омра до цо, ма ло бохуш. Аьлча, хӀунда луш ю ахь? Хьо елча хьуна хӀун хир ду цунах? Уьш дукха бара вай яла а, тоьар ду елларг бохуш, и къамелаш до цара. Уьш дукха хезна вайна. Цундела Дала шена уьш бовзарх тера боху. «الذين يبخلون», писал лелош берш, «ويأمرون الناس بالبخل». Кхечу нахега а писал омра до цара. Аьлча ма ло, оьшуш дац, тоьар ду, дукха делла. «ويكتمون ما آتاهم الله من فضله». Иштта Дала шайн комаьршаллица делла долу хӀума къийла а къуьйлу цара. Ӏеламнаха кхузахь ши маьӀна ду аьлла. Дала шен комаьршаллица шайна делла долу хӀума цуьнах къуьйлу боху, ши маьӀна ду боху. Дуьххьарлерниг, вехаш волу стаг, аса хӀинца ма-аллара, воьлхуш хуьлу боху. А, хӀара бала тӀе беана, догахь зе хилла тхуна, хӀокхахь Ӏедал дийна, цо иштта дӀаяьккхина, хӀокху дакъовла гӀерташ ду, Ӏалалай, масала, цхьа миллион зе хилла, хӀокхуьнан и миллион ши дуккха ду. Амма шена хин долу и миллион дуьйцу цо. Цуьнан цигахь 100 эзар, 100 эзар миллионаш ду. Амма и цхьа миллион дуьйцу цо. Хьуна гергахь дукха ахча дуй, амма цунна иза церг Ӏоттал бен хӀума яц. Амма воьлху и цу тӀехь. ТӀаккха гуттар а дога дӀа хьажо деза, хӀокху схьа хьажо деза, хьоьга ахь цхьа хӀума алахь, хьоьга и ца алийта, цо шен бала буьйцу-кх цо, ахь чул чӀогӀа ванах сан киснахь ша йолу кабек дӀаелча хӀун дара те аса хӀокхунна олий хьо хьалтӀоккхуш. Баккъал и нах гина бу вайн, гуш бу уьш. Цо хьо чӀогӀа холчу хӀотто, цо дуьххьара ахь шега хӀума алий хьоьга хьаолу. Шен бала хӀокхахь иза важа дога хӀара дан деза, и дан деза, ахча ца тоьуш бохуш, цо дукха хӀума дуьйцу. Цундела Дала боху: «ويكتمون», лечкъа до цара, къайла хьо цара. «ما آتاهم الله من فضله», АллахӀ Дала шен комаьршаллица шайна делларг дуй, лечкъа до цо. Шен и долу даьхни дац моттуьйтуш, хьуна къе къамел до цо, миска къамел до цо, пекъаре къамел до цо. Амма и шайга хӀун ю, писал ю. И цхьа маьӀна ду.